Helo na, a chroeso i rifyn arbennig o fideo naw sy'n hen yma'n dod o Theatr Seilo yn Gaernarfon. Da ni'n mynd i nillu o'r rhaglen gyfa i grŵp go arbennig. Maen nhw'n arbennig am gwpl yr ys yma. Fywch chi'n clywed detholiad o ganeuon o ddi ar i crynoddus Croen Dena. Ond maen nhw hefyd yn arbennig oherwydd dyma'r unig driaw dwi'n nabod sef o 9 aelod. Felly am yr hanner awr nesaf, cyfrwch a mwynhewch Steve Eaves a'i driawd. Thank you.
Mae'n eis glwyr y lleisio yma ar ôl blynyddoedd o glwyr, mond dicw ti'n ôl i mi. Rhyw flwyddio canu ar ôl un neu ddau faint o pure genius. Mae'r gan nesaf yma'n gan, nathen nhw recordio bron blwyddyn union yn ôl. Amser oedd Alan Llwyd a Branwen Nicholas yn y carchar. Ac er bod nhw allan erbyn hyn, dwi'n hoff iawn o'r gân o hyd. Mae gennym ni gantores ychwanegol i canu ar y gân yma. Hogan o Rywlas. Felly, er bod nhw allan o'i traed yn rhydd rwan, mae'r gân yma rwan i bawb sydd yn dygnu arni yng Nghymdeithas yr Iaith.
Ooh.
Qual é a